Itu yang tekan di kolom berapa? Iya, kayak gitu. Oh, kenapa LN tak? Awas itu strum. Kan itu IP LN mah. Oh iya. Tapi saya nggak dikasih solenoid, ini saya masuk sih bisa. Bisa nggak? Yang satunya bisa nggak? Yang atas bisa nggak? Bingung juga saya. Makanya. Kalau dia memang ada, nanti kamu ada pembalikan ya? Iya, dia langsung trip. Kalau misalkan dia harus dapat power. Harus nantinya harus kalau memang benar ini nih dipasang, kita narik kabel kecil dipasang. Enggak lah, harusnya sih nggak jadi masalah ya, harusnya nggak ada masalah ya. Soalnya kan ini kan masalahnya ini nggak ke busbar men, larinya nggak ke situ. Kalau misalkan ngambilnya di outgoing kan harus lari ke busbar nih. Biasanya dia ngambil dari busbar atau dari mana biasanya. Yang jelas tuh ini kalau dimatiin saya nggak jadi masalah. Oh itu nggak jadi masalah. Kalau nggak dimatiin tuh nggak ada masalah. Cuma dia dapat power dari mana ya? Ini dimatiin pun ini masih bisa on nih yang ini juga. Coba aja dulu. Kalau ini berarti kita masukin genset tadi yang keluar itu. Tapi nanti dicek lagi ya kesananya. Barangkali kamu keluar dari solenoid ada setrum ya? Ya yang tadi tes lagi. Dites lagi ya? Nah, ini kan udah pasti lihat dulu ntar. Ini udah pasti dari busbar kami kan tadi copotan. Ini bener nih, udah nggak ada masalah nih. Insya Allah. Kamu nolnya udah dapat dari mana? Langsung ke bawah. Groundnya? Groundnya nggak itu nih. Kan udah nyambung bakal liburan. Oh ya, kamu dari sana ya. Oh iya. Aman. Ada ya di tukang ah. Apa ini semata ini? Ini disuruh pulang aja. Mas coba ini sih. Udah dilepasin udah. Paling harinya nanti udah itu. So bapak ini suruh pulang aja. Mesin. Jangan soalnya belum bisa kontak. Ah, nggak saya arek diurungkeun. Bapak ini mau. Ade, arek diurungkeun. Iya, pastikan halal wes. Nah, Iya, burung kayak gini kan. Iya mah THR beda ya mah. Jalur beda. Beda KWH ya mah. Kudu ngetrip saya. Berarti itu lain Jupiter. lain. Lain. Tripnya. Iya mah KWH sorangan di PLN langsung. Auxiliary kemungkinan. Auxiliary. Soalnya ngetrip. Ya kan harusnya posisi ngetrip dia. Gak ada power sama sekali kan di sini. Bukan dari gedung ini. Iya. Ya udah. Udah super. Aja bismillah kan. Kita ada cekelan. Nah. Itu cekelan we. Iyalah. Guys, siap. Oke. Ah, udah cekelan body. Belakang oke. Siap, guys. Mantap, Tom. Running dikit, Tom. Oke. Running dulu, handle-nya nanti. Saya juga takut. Tang surung. Ini. Temen suruh main kan kita. Awas A. Mau itu dicek ulang senari. Eta gitu anjing. Tahan. Eta main. Tincak we tanah ulah kitu ku sukul tincak. Guys, siap. Guys, siap. Taikan ya, handle-nya ya. Tong. Bibit kun. Tong. Harusnya nggak ada masalah ya. Handle dong, bismillah dong. Bang Samet. Bakal wis modul aja dinaik kamaling. Bakal modul aja dinaik kamaling ya. Pokoknya naik nah. Bakal modul aja dinaik kamaling ya. Thank you, Bang. Siap buat pegang. Itu diinjek takut kabur. Udah. Bakal wis naik, bakal turun aja dinaik kamaling ya. Udah masuk belum? Udah naik udah. Udah naik. Coba lihat aja ATM udah on semua belum? Depan monitor depan. ATM jalan Bre. Ah, tes penan. Bro, Andi, Rudi,
Di, ATM jalan nggak, Di? Sebagian masih belum sih. Sebagian masih naik. Masuk nggak? Masuk nggak? Ini jalan, tadi nggak Iwan. Masih belum. Sebagian. Tapi udah nyala belum? Tapi udah nyala kan? Udah ada sebelum kan? Ini udah ada jalan, tapi nyala listriknya. Listrik udah masuk, ini udah. Kalau berarti tinggal ganti. Itu TTM juga. Ngantuk deh. Ngantuk. Nggak tahu. Bangnya begini. Yang lama dapat dulu. Oke, berarti kalau kamu nggak ke bawah berarti udah oke. Aman nih. Berarti nggak eksekusi doang ya? Padahal kata saya ya, kalau situ pengen basement 2 nyala, sebetulnya sih dia tinggal keluar aja dari sana. Lantai satunya sama sapang dinaikin gitu, dipijit. Oh, lantai satunya dipijit atas ya? Ya, pijit. Dipijit, bukan dinaikin Pak, dipijit yang hijau. Yang pijit di hijau tuh, Ben. Nah, untuk punya ini Tombol tuh, hijau, Pak. padahal kalau basement 2 mau dinyalain, saya tinggal nyalain satu lagi ini aja nih. Oh, udah ini. Barangkali saya lupa baru ingat sekali. Padahal dari sini, jumper ke sini, jalan basement 2-nya. Barangkali normal, jadi normal dari sini gitu. Kalau mau nyala. Aman. Kan kalau ini nyala, AC-nya Aman, nyala. udah naik. Situ nggak kepanasan maksud saya. Jatuh dulu. Ini biar apa? Iya, Pak. Instruksi ATM jalan nggak, Bebe? Jalan, normal. sini sambil kasih instruksinya dia. Iya, ATM udah normal ya? Terserah dia mau. Enggak, maksud saya udah naik semua kan itu? Bakal di sini. ATM Iya. tapi powernya udah masuk deh. Bawahnya aja dan dia mau Ya, oke ya. boleh. Sampingnya dulu. Sampingnya.